Ema hotu sempre ho fuan haksolok hodi simu kosok-oan bainhira moris. Maske iha prosesu ne'e, feto ida tenke luta iha mate no moris nia laran. Enkuantu mane sira ho fuan taridu hodi hein prosesu ne'e. Haree husi perspetiva direitus umanus, dezde kedas labarik ida moris mai, iha ona direitu inerente, ne'ebé ita hotu tenke respeitu. Direitu hirak-ne'e hatuur tiha ona iha Konvensaun Direitu Labarik, no mós Konstituisaun RDTL, artigu 18. Tan ne'e, labarik hotu dezde kedas nia moris mai, tenke rejistu no hetan naran iha nasaun ida ne'ebé sei nakait ba nia. Liuhusi rejistu ne'e, sei fasilita labarik ida atu asesu ba sertidaun moris, no garante atu sira asesu ba hamosu direitu fundamentál sira. Direitu ba naran no rejistu, nu'udar direitu fundamentál ba labarik ida iha nasaun ne'e. Rejistu nasimentu ka rejistu moris, sertidaun moris ne'e, mak dokumentu primeiru ne'ebé ita-nia Estadu fó. Ho dokumentu ida-ne'e, bainhira nia idade to'o, nia bele asesu ba dokumentu identifikasaun sira seluk hanesan billete identidade, kartaun eleitorál no pasaporte, ho dokumentu seluk Estadu nian. Labarik sira hotu iha direitu atu hetan sertidaun moris. Ida-ne'e inklui ema hotu. Dokumentu hirak ne'ebé presiza hodi trata sertidaun moris mak hanesan: livriñu líziu ka deklarasaun moris, sertidaun nasimentu inan-aman, sertidaun kazamentu inan-aman nian, billete identidade inan-aman nian. Oinsá atu hetan sertidaun moris ne'e? Inan sira ne'ebé partus iha sentru saúde, depois de partus, parteira ka ofisiál saúde sei ajuda prenxe notifikasaun moris ka formuláriu líziu. Ita-boot sira tenke identifika labarik nia naran kompletu, nune'e parteira ka ofisiál saúde sei entrega formuláriu líziu ba ofisiais rejistu sivíl. Ofisiais rejistu sivíl sei lori dokumentus hotu ba edifísiu rejistu sivíl. Ofisiál rejistu sivíl sei fasilita sistema rejistu ba labarik hodi hetan sertidaun moris bazeia ba dadus notifikasaun moris iha livru líziu nia laran. Liu tiha semana rua, inan-aman ka família ne'ebé responsavel tenke bá fali sentru saúde hodi foti sertifikadu rejistu moris labarik nian. Enkuantu ba inan ne'ebé partus iha uma, aman ka ema ne'ebé responsavel tenke hakbesik ba eskritóriu rejistu sivíl hodi trata sertidaun moris. Ou bele hakbesik ba sede aldeia ou sede suku hodi informa. Nune'e, xefe suku ka xefe aldeia sei ajuda hodi prenxe deklarasaun moris. Tuirmai, xefe aldeia ka xefe suku sei lori deklarasaun moris no dokumentu sira ba eskritóriu rejistu sivíl, nune'e ofisiál rejistu sivíl bele prosesa sertifikadu rejistu moris labarik nian. Liu tiha semana rua, xefe suku ou xefe aldeia sei bá fali eskritóriu rejistu sivíl atu rekolla sertidaun moris ba labarik sira ne'ebé rejistadu. Depois de xefe suku ka xefe aldeia foti sertidaun moris, nia tenke informa via telemovel ou aviza ba inan-aman ka família ne'ebé responsavel hodi hakbesik ba sede hodi foti sira-nia oan nia sertidaun moris.